Naghuru-huru kitaniyu, nagbaan-baan. Nagtanum agal-agal, sabab awn paruntungan makawa' natu' salaggu'-laggu'. Bihaun dimatung isab in bulan Ramadan, biya' diin baha'? Magtuyu' na ba isab kitaniyu biya' sin karatung sin ugtara? Sabab yari in salaggu'-laggu' paruntungan. Dayn ha kahapun sampay pa adlaw yan. So, kari kamu supaya madawhat natu' in paruntungan salaggu'-laggu'. Bihaun in sumubli, dimihil kātu'niyu lecture pangadjian, in mawdu' natu' paglasa ha pangatud sin agama Islam. Hi Shaykh Sansibal Jamhal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hitukbal natu' in pudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in Tuhan nagbutang sin paglasa mari pa pagkatayan sin kitaniyu. Adapun in manusiya', asal nagbidda'-bidda' in paglasa sin sila. In manusiya' nagbidda' in paglasa niya iban sin manga kahayup-hayupan. Damikkiyan pagka in manusiya', di' da isab magsibu' in paglasa nila. In paglasa sin Muslim iban sin kafir di' magsibu'. In paglasa sin Muslim iban bariman di' magsibu'. In paglasa sin usug pa babai iban sin paglasa sin babai, di' da isab magsibu'. Sampay in paglasa sin maas pa kaanakan nila, di' da yan magsibu'. Ha sabab dayn didtu, lilayu' natu' maniyu'-tiyu' bang biya' diin in paglasa ha pangatud sin agama Islam. Muna-muna paglasa sin manusiya'. In manusiya', kariyasan kanila malasa sila ha manga pangalta' nila. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وتحبون المال حبا جما. In manga manusiya', malasa tuud sila sin pangalta' nila sin paglasa nakamaruk. In manusiya', malasa ha manga piyagsisirikan nila. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن الناس من يتخذ من دون الله، ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Awn dayn ha manga manusiya', laung sin Allah Ta'ala, malasa sila ha manga piyagsisirikan nila, biya' sin paglasa nila pa Tuhan nila. Manusiya' nagsisirik, kalasahan nila in manga tiyutuhan-tuhan nila. Malasa ha manga santu, malasa ha manga barhala', malasa ha manga malaikat, biya' sin paglasa nila mawn pa Tuhan nila. Adapun in bariman, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والذين آمنوا أشد حبا لله. Adapun in manga sila bariman, labi in lasa nila harap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' nakabidda' in lasa sin manga bariman? Karna' in paglasa sin manga sila nagsisirik pa Allah Ta'ala nabahagi'. Lima lasa pa Tuhan, lima lasa mawn pa tiyutuhan-tuhan nila bukun Tuhan niya. Adapun in paglasa sin bariman, wayruun kalasahan nila dugaing bat malaingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya', malasa ha manga shahawat nila, malasa ha pangalta' nila, malasa ha kababaihan, malasa ha bulawan, malasa ha pilak, malasa ha kahayup-hayupan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyangari-ngarihan ha manusiya' in paglasa nila ha manga shahawat nila, ha manga kananapsuhan nila, dayn ha kababaihan, iban ha manga bulawan, iban In manga manusiya', damikkiyan malasa sila ha kaasabuhan nila. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Iban dayn ha manga ayat, katanda'-tandaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in piyapanjari niya in kababaihan dayn ha ginhawa-baran niyu. Kaasawahan, لتسكنوا إليها, ha supaya maghula' kamu dayn duun kaniya, iban maawn in pagkasi iban sin paglasa ha antara' sin kamu. Amu yan in paglasa sin manusiya'. Adapun Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn da isab sipat niya malasa siya. Sa' magsibu' in paglasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban paglasa sin manusiya'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ليس كمثله شيء, wayruun sibu' niya, wayruun sabanding niya ha sūng-sūng. Biya' diin in paglasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasa siya ha manga manusiya' naghihinang sin hinang marayaw. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Iban paghinang tuud kamu sin karayawan, mattan tuud in Allah Ta'ala malasa ha manga manusiya' naghihinang sin hinang marayaw. Damikkiyan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalasahan niya in manga manusiya' nagmakabuga' kaniya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. Mattan tuud in Allah Ta'ala, kalasahan niya in manga manusiya' timutunay sin parjanjian nila, iban sin manga manusiya' nagmamabuga' kaniya. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalasahan in manga manusiya' nagtatawbat, iban nagsusuchi sin ginhawa-baran nila. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. In Allah Ta'ala, malasa ha manga manusiya' nagtatawbat, iban damikkiyan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasa siya ha manga manusiya' naglalalu' nagsusuchi sin ginhawa-baran nila. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan kalasahan niya in manga manusiya' magsasabar. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والله يحب الصابرين. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasa siya ha manga manusiya' magsasabar. Damikkiyan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasa ha manga sila nagjijihad fi sabilillah. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Mattan tuud in Allah Ta'ala, malasa siya ha manga manusiya' naglulungsad ha dān niya fi sabilillah. In Allah Subhanahu wa Ta'ala damikkiyan, kalasahan niya in manga manusiya' nagtatawakkal kaniya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. In Allah Ta'ala, mattan tuud malasa ha manga manusiya' amu in nagtatawakkal kaniya. Damikkiyan, in manga manusiya', magnapaka sila, magsadakka sila sin kaibuhan nila pangalta', kalasahan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Di' niyu tuud, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, matawhan in mattan pagmabuga', mattan kakahinang marayaw, sahingga subay niyu hipagnapaka, sahingga subay niyu hipagsadakka in pangalta' amu in kaibuhan niyu. Damikkiyan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasa siya ha manga manusiya', amu in manusiya' di' malasa ha pagkahi niya bariman, iban manusiya' dimudugal sila ha manga tau kafir. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يحبونهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Kiyalasahan sila sin Allah Ta'ala, iban limasa sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in sipat nila? In sipat nila ini, malasa sila ha manga bariman, iban mabungsi sila ha manga tau kafir. In Allah Subhanahu wa Ta'ala damikkiyan, kalasahan niya in manga manusiya', amu in miyamagad ha panghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, miyamagad ha sunnat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baytai sila ya Muhammad, bang mattan in sila malasa pa Allah Ta'ala, agad kamu kāku', ay agad kamu ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang kamu miyagad ha Nabi Muhammad, unu in tutumbasan kaniyu? يحببكم الله, kalasahan kamu sin Allah Ta'ala, ويغفر لكم ذنوبكم, iban ampunun pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagdusahan niyu. Amu yadtu in manga manusiya', kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn da isab dayn ha manga bahagian sin manusiya', in sila ini di' kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sila ini kabungsihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hisiyu in manga manusiya' ini? Sila na in manga manusiya' naghihinang sin kakahinang jaruhaka. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والله لا يحب الفساد. In Allah Subhanahu wa Ta'ala di' niya kalasahan in manga manusiya' naghihinang sin jaruhaka. Damikkiyan in manga manusiya' naghihinang sin kakahinang kakufur, iban sin manga manusiya' naghihinang sin pagdusahan pa Allah Ta'ala, di' sila kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والله لا يحب كل كفار أثيم. Wallahi, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya tuud kalasahan in manga manusiya' naghihinang sin kakahinang kakufur, iban sin manga manusiya' naghihinang sin hinang pagdusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan in manga manusiya' anyaya, in manga manusiya' manganganyaya ha pagkahi nila manusiya', di' da isab sila kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والله لا يحب الظالمين. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya kalasahan in manga manusiya' manganganyaya. Damikkiyan in manga sila agguhan, in manga sila takabbur, di' sila kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya kalasahan in manga manusiya' agguhan. Damikkiyan in manga manusiya' tagalta', sa' in alta' nila yaun pa musibaan nila sadja, di' sila kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ayaw tuud kamu mamusiba sin pangalta' niyu, mattan tuud in Allah Ta'ala, di' niya kalasahan in manga manusiya' mangumusiba. Damikkiyan in manga sila, manga hayanat, di' sila kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الله لا يحب الخائنين. Mattan tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya kalasahan in manga manusiya' manga hayanat. Amu yadtu in kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban damikkiyan amu da isab yadtu in nasabbut natu' ha kahinapusan, amu in manga sila kiyabungsihan, di' kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin na baha' in paglasa sin kitaniyu? Amu in paglasa sabunnal. In paglasa sabunnal sin manusiya', subay tuud kalasahan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban kalasahan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, labi dayn ha paglasa niya ha katan kiyalalasahan niya. Mawajib in subay natu' lasahun in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ha supaya kitaniyu kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay natu' lasahun in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Allah Ta'ala, pamungkan kanila ya Muhammad, bang sila mattan malasa pa Allah Ta'ala, agad kamu kāku', agad kamu ha kakahinang, singud kamu ha kakahinang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in tutungbasan bang niyu yadtu hinang, kalasahan kamu sin Tuhan niyu, iban ampunun niya pa in pardusahan niyu. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siya na in sarayaw-rayaw manusiya'. In katan manusiya', piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha sarayaw-rayaw kapapanjari. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Piyapanjari manusiya' ha sarayaw-rayaw kapapanjari. Duun ha lawm sin manusiya', duun ha pinakamarayaw manusiya', pini' pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pinakamarayaw kanila, amuna in sila karasulan. Duun ha lawm sin sila karasulan, pini' pa sin Allahu Ta'ala in pinakamarayaw kanila, amuna in sila kanabihan. Duun ha lawm sin sila kanabihan, pini' pa sin Allahu Ta'ala in pinakamarayaw, amuna in sila kanabihan, pagtawagun ulul azmi minar rusul. Dayn duun ha sila lima pinakamarayaw piyapanjari sin Allahu Ta'ala ha babaw dunya ini, pini' sin Allahu Ta'ala in pinakamarayaw kanila, amuna in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biyantuk siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala lawm sin Qur'anul Karim. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyantuk in akkal sin Nabi Muhammad. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ما ضل صاحبكم وما غوى. Damikkiyan biyantuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in dila' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Di' siya maghilalaungan sin hawa napsu niya, bat malaingkan in hilalaungan niya, in yaun wahi piyaturun dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan biyantuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, علمه شديد القوى. In naghindu' kaniya, amuna isab kusug-kusug Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan biyantug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangatayan niya. Laung sin Allah Ta'ala, ما كذب الفؤاد وما رأى. Wayruun tuud nanghimuting in pangatayan sin Nabi Muhammad, ha unu-unu kita' niya. Damikkiyan, biyantug da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangatud niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ما زاغ البصر وما طغى. Damikkiyan, biyantug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in daghal niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ألم نشرح لك صدرك. Damikkiyan, biyantug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan anggawta' baran sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Allah Ta'ala, وإنك لعلى خلق عظيم. Ikaw na yan, ya Muhammad, in mattan tuud sarayaw-rayaw pangaddatan. In pangaddatan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laung sin asawa niya, hi Aisha radiyallahu ta'ala anha, وكان خلقه القرآن. In kaawnan sin pangaddatan sin Nabi Muhammad, amuna in pangaddatan sin Qur'anul Karim. Ha sabab dayn didtu manga taymanghud namu' ha agama Islam, mawajib tuud in subay natu' lasahun in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biya' diin ba in mattan paglasa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Laung sin manga ulama, in mattan pagparachaya iban paglasa ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nalangkung in upat parkala'. Hikaisa niya, طاعته فيما أمر. Magtaat kaw ha unu-unu pagdaakan niya. وتصديقه فيما أخبر. Iban subay mu parachayahun in unu-unu biyayta' niya. واجتناب ما نهى عنه وزجر. Iban subay tuud aniban in unu-unu piyanglangan niya, iban piyapaaniban niya. وأن لا يعبد الله إلا بما شرع. Iban ayaw tuud kaw mag-ibadat pa Allah Ta'ala, bat malaingkan ibadat yaun, subay tuud siyara' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In panagnaan, تصديقه فيما أخبر. Subay mu kahangarun in unu-unu na biyayta' sin Nabi Muhammad. Dayn naman ha kakahinang niya, atawa kan hilalaunan niya, bang in yan kiyabayta' dayn ha Nabi Muhammad, di' mu manjari himutingun. Karna' bang mu himuting in dayn ha manga kakahinang, atawa kan hilalaunan sin Nabi Muhammad, makaguwa' na kaw dayn ha lipusan sin agama Islam. In Nabi Muhammad di' siya magpuputing. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. In Nabi Muhammad di' siya maghilalaunan sin hawa napsu niya. Bat malaingkan in katan hilalaunan niya, in yaun wahi, piyaturun dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. تصديقه فيما أخبر. طاعته فيما أمر. Subay kaw magtaat ha unu-unu pagdaakan niya. Yaak kitaniyu sin Allah Ta'ala magtaat pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Pagtaat kamu pa Allah Ta'ala, iban pagtaat kamu pa Rasul niya, iban pagtaat kamu pa kanakuraan niyu. Laung Ibnu Abbas, من أطاع الله ولم يطع الرسول لم يقبل طاعته. Hisiyu-siyu in nagtaat pa Allah, sa' way siya nagtaat pa Rasul, di' da taymaun in pagtaat niya. وأولي الأمر منكم, iban pagtaat kamu ha manga kanakuraan niyu. Bang awn pardaakan sin kanakuraan niyu, amu in pardaakan hikarayaw, iban hikakusug sin pag-agama, mawajib in subay kamu magad, mawajib in subay kamu magtaat kaniya. Adapun bang in pardaakan sin nakura', simulang na ha agama Islam, atawa kan daakun na kaw magmaksiyat, daakun na kaw huminang sin pardusahan, way na kaw kiyawajiban magtaat kaniya. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Way pagtaat ha ipun, bang in pagtaat mu kaniya, simulang na ha nagpapanjari kaymu. Mawajib magtaat ha kanakuraan, adapun awn kigtuban niya, subay di' gumuwa' ha aturan sin agama Islam. Ini katu' niya, واجتناب ما نهى عنه وزجر. Subay mu tuud aniban in unu-unu piyapaaniban sin Nabi Muhammad. Unu-unu liyangan sin Nabi Muhammad, subay mu yadtu aniban. In yadtu nakalamud dayn ha manga pagtaat kaniya. Nakalamud dayn ha manga paglasa kaniya. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, كل أمتي يدخلون الجنة. In katan ummat ku, laung sin Nabi Muhammad, makasud sila surga'. إلا من أبى, amura in di' makasud surga' in di' mabaya'. Laung sin manga sila kasahabatan, "Ya Rasulullah, hisiyu in ummat mu di' mabaya' sumud surga'?" Laung sin Nabi Muhammad, من أطاعني دخل الجنة. Hisiyu-siyu in nagtaat kāku' makasud siya surga'. ومن عصاني فقد أبى. Hisiyu-siyu in simulang kāku', mattan tuud di' siya mabaya' sumud pa lawm sin surga'. Bang kaw maksud surga'. Bang kaw mabaya' sumud surga', Magtaat sa katu' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang kaw di' na magtaat, na bimaana di' na kaw sumud pa lawm sin surga'. Di' na kaw mabaya' sumud pa lawm sin surga'. Bang kaw di' na mabaya' sumud pa lawm sin surga', unu pa in paghulaan mu, wayruun na duwa iban malaingkan amura in api narka' jahannam. Ini kaupat dayn ha manga paglasa pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, أن لا يعبدوا الله إلا بما شرع. Ayaw tuud kaw mag-ibadat pa Allahu Ta'ala, bat malaingkan in ibadat yaun, subay tuud siyara' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayaw kaw sumambahayang, bat malaingkan in pagsambahayang mu biya' sin pagsambahayang sin Nabi Muhammad. Ayaw kaw magpuasa, bat malaingkan in pagpuasa mu biya' sin pagpuasa sin Nabi Muhammad. Ayaw kaw magzakat, bat malaingkan in pagzakat mu biya' sin pagzakat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang kaw huminang sin kakahinang, ha wayruun na nahinang sin Nabi Muhammad, di' kaya taymaun. Tumtuma, in asli sin ibadat at-tahrim. In asli sin ibadat haram. Di' kaw manjari mag-ibadat. Hawnu siya mahalal? Bang awn na kiyabayta' dayn ha Qur'an, atawa kan kiyabayta' dayn ha Nabi Muhammad, bat in yan ibadat, ampa kaw manjari mag-ibadat. Bang wayruun na dalil kiyabayta', in yan bukun yan ibadat, ayaw mu na hinang. Di' na kaw maka pahala', di' na kaw maka karayawan, bat malaingkan in maka mu dusa. Sambahayang sin Nabi Muhammad ha waktu magrib tu rakaat. Laung mu makusug pa in baran ku ini, hinangun ku na upat, hinangun ku lima. Taymaun baha'? Di'. Di' taymaun. Mayta', wayruun nahinang sin Nabi Muhammad in biya'. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Hisiyu-siyu huminang sin kakahinang, ha wayruun da namu' nahinang, in yadtu di' da taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pag-iyanun dayn di manga taymanghud na manga Islam, parkala' ibadat. Adapun bang bukun da ibadat, minsan pa way nahinang sin Nabi Muhammad manjari mu hinangun. الأصل في الأشياء الإباحة. In karayasan sin katan dugaing dayn ha ibadat jari. Di' na magkaunahan dalil. Laung mu sumulug aku Levi's, awn dalil? Minsan di' na magkaunahan. Mayta'? Bukun yan sa ibadat. Laung mu sumakat aku bangka', awn pa dalil magsakat bangka'? Di' na magkaunahan, mayta', jari da yaun asal. Bukun na sa ibadat. Kunu' isab siya di' na jarihun. Na bang sawpama awn na nanglangi dayn ha Qur'an, atawa kan dayn ha sunnah sin Nabi Muhammad, bat in kakahinang yaun di' na manjari hinangun, ampa mu di' manjari hinangun. Laung mu tubig. Tubig, iinumun. Biya' gimuwa' in mineral water. Gimuwa' in alkaline. Awn baha' dalil manjari kita minum mineral water? Di' na magkagunahan dalil, sabab bukun na sa ibadat, inuman. Sa' bang isab in tubig yan bat makamudarat kaymu, bat makahinuna kaymu, di' na manjari. Sabab laung sin Nabi Muhammad, كل مسكر حرام, in katan sin makahinun haram. Bang in inum mu yan, unu-unu bahagian sin tubig bat makahinun kaymu, ayaw mu na inuma, sabab haram na yan. Bang di' na siya makahinun, inuma, bismillah sadja madtu. Di' na magkagunahan laung unu in dalil ha Qur'an, unu in dalil ha sunnah. Adapun bang parkala' ibadat, subay tuud siya timindug dayn ha dalil, duun na ka dalil Qur'an, atawa kan dalil sunnah, sabab laung sin manga ulama, in ibadah tawqifiyah, in ibadah subay tuud awn tumindug dalil, wahi dayn ha Allahu Ta'ala, duun na ka wahi Qur'an, atawa kan wahi dayn ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu yan in sampurna' paglasa pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In manga sila kasahabatan, mahinang natu' suntuan. Biya' diin baha' in paglasa nila ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu baha' in maghinang-hinang sila sin ibadat, wayruun nahinang sin Nabi Muhammad? Amu baha' in isug nila in pikilan nila mawn pa pag-ibadat? Akkal-akkal nila in pag-ibadat, di' na sila magkagunahan dalil. Bukun bihadtu manga taymanghud na manga Islam. Dayn ha manga kasahabatan, kiyabayta' sin manga sila kaulamaan, kiyasulat ha kakitab-kitaban, bang biya' diin in paglasa nila ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Liyasa nila in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, labi dayn sin paglasa nila ha ginhawa-baran nila. Labi dayn sin paglasa nila ha pangalta' nila. Labi dayn sin paglasa nila ha kaabaan nila. Labi dayn sin paglasa nila ha manga kaanakan nila. Hi Umar ibn Khattab, radiyallahu ta'ala anhu, kiyabayta' ha Sahih, kiyabayta' ha Sahih Muslim, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namung hi Umar ibn Khattab ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung hi Umar, "يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء." Ikaw na tuud, ya Rasulullah, in kalasahan ku labi dayn sin lasa ku ha katan. إلا من نفسي. Bat malaingkan labi isab, ya kaymu. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. La, bukun laung niya biya' hādtu ya Umar. Sapahan ku pa Allahu Ta'ala, di' masampurna' in paglasa mu, sahingga subay mu aku kalasahan labi dayn sin paglasa mu ha ginhawa-baran mu. Laung hi Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, الآن يا رسول الله لأنت أحب إلي من نفسي. Bihaun ya Rasulullah, kalasahan ku na tuud kaw labi na dayn sin paglasa ku ha ginhawa-baran ku. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, الآن يا عمر, bihaun ya Umar, sampurna' na in paglasa mu, karna' liyasa mu na in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, labi dayn sin paglasa mu ha ginhawa-baran mu. Hangkan laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Sapahan ku pa Allahu Ta'ala, laung sin Nabi Muhammad, di' masampurna' in pag-iman sin hambuuk dayn kaniyu, sahingga subay niyu kalasahan aku, labi dayn sin paglasa niyu ha maas niyu, ha pamili niyu, ha anak niyu, iban ha katan manusiya', subay tuud makabidda' in paglasa sin kitaniyu ha paglasa pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, subay natu' pabiddaun dayn ha paglasa natu' ha katan liyalasa natu'. Hi Sa'ad ibn Mu'adh, awn dayn ha manga pangalta' niya. In kariyasa sin manusiya' malasa sila ha pangalta' nila. Adapun hi Sa'ad ibn Mu'adh, kiyabayta' sin manga sila magsusulat, in agi, kiyasulat ha Sirah Nabawiyah, in agi hi Sa'ad ibn Mu'adh ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, يا رسول الله، هذه أموالنا بين يديك. Tiyukbal in pangalta' niya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam katan. Ya Rasulullah, yan in pangalta' namu' hitukbal namu' mawn kaymu. خذ منها ما شئت. Kawa' na kaw duun ha pangalta' yaun, unu in kabayaan mu kawaun. ودع منها ما شئت. Iban biyaan na isab in unu-unu kabayaan hibin mu. Ampa niya siyugpatan, وما أخذته منها كان أحب إلينا مما تركته. In unu-unu pangalta' namu' makawa' mu ya Rasulullah, amu yadtu in kabayaan namu', amu yadtu in kalasahan namu', dayn sin hibin mu pa in pangalta' namu' di' mu usabi. Pangalta' niya, dihil pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hi Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Naasubu siya bang biya' diin in paglasa nila ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu in agi hi Ali bin Abi Talib? Laung hi Ali bin Abi Talib, كان والله أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الظمأ. In paglasa namu', laung hi Ali radiyallahu ta'ala anhu, ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sapahan ku laung niya pa Allahu Ta'ala, in lasa namu' ha Nabi Muhammad, labi namu' siya kalasahan dayn ha pangalta' namu', dayn ha kaanakan namu', dayn ha kainaan namu', dayn ha kaamaan namu'. Iban labi laung niya in lasa namu' ha Nabi Muhammad, dayn sin lasa namu' ha tubig mahagpay ha waktu namu' iyuhaw. Paglasa sin manga sila kasahabatan. Hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Ha waktu man in manga kasahabatan naghijra na dayn ha hula' Makkah harap pa hula' Madina. Naglain na sila. Karna' in hula' Madina, dayn didtu hadtu hikapusug sin Islam. Dayn ha hula' Makkah malamma sila, di' nila hikapamarinta in agama Islam. Sabab dayn didtu inut-inut in manga sila kasahabatan, naglain sila dayn ha hula' Makkah harap pa hula' Madina. Hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, namaid siya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mabaya' siya maghijra dayn ha hula' Makkah harap pa hula' Madina. Unu in agi kaniya sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Laung sin Nabi Muhammad, لا تجعل لعل الله يجعل لك صاحبا. Ayaw kaw ya Abu Bakar mag-us-us, kalu-kalu laung in Allahu Ta'ala lawagan niya da kaw iban maghijra pa hula' Madina. Ha waktu man in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiyarihilan na idin sin Allahu Ta'ala, papaghijrahun na siya dayn ha hula' Makkah harap pa hula' Madina, miyadtu siya nag-us-us kan Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Pagkadtu niya kan Abu Bakar, laung hi Abu Bakar As-Siddiq ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, الصحبة يا رسول الله, makapag-agad kita ya Rasulullah. Laung sin Nabi Muhammad, الصحبة يا أبو بكر, huun ya Abu Bakar, makapag-agad na kita. Laung hi Aisha radiyallahu ta'ala anha, فوالله ما شعرت قط قبل ذلك اليوم أن أحدا يبكي من الفرح حتى رأيت أبا بكر يبكي يومئذ. Laung hi Aisha radiyallahu ta'ala anha, sapahan ku Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Duun man sila ha daat, in hinang hi Abu Bakar As-Siddiq, ubus siya muna, ubus siya pataykud, ubus siya pakit, karna' jajagahan ni Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di' siya mabaya' mapuhinga, di' siya mabaya' mabunu' in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Duun man sila ha daat, way pa sila timuy pa Madina, karna' himapit na sila dayn duun, hambuuk ghar, hambuuk sungab batu. Duun man sila marayaw na sumud, in agi hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, مكانك يا رسول الله, duun na kaw ha lugal mu ya Rasulullah. In muna-muna simud pa lawm sin lungag, Abu Bakar As-Siddiq, karna' bang awn kamumulahan, bang awn hayup mamumut dayn duun, nagrida hi Abu Bakar, in siya na amuna in magmula, hari pa magmula. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biya' diin lasa nila ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hi Ali bin Abi Talib, ha waktu man naghijra in Nabi Muhammad. Unu in hinang hi Ali bin Abi Talib? In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, piyaglilibutan na siya dayn ha bay niya. In katan tiyap-tiyap bangsa, bangsa Arab dayn ha hula' Makkah, nagpara sila tau nila, liyibut nila in bay sin Nabi Muhammad karna' mabaya' nila patayun ha waktu in Nabi Muhammad. Hisiyu in gimanti' duun ha kukulangan nila? Ha waktu man naghijra in Nabi Muhammad, in gimanti' duun ha kukulangan hi Ali bin Abi Talib, pangtungud niya. Ha supaya minsan makakita' in manga sila mabaya' mamuhinga, minsan sila makaundaw pa bay sin Nabi Muhammad, yaun da in Nabi Muhammad kimukulang. Sakali kimukulang yaun hi Ali bin Abi Talib. Nagrida siya in ginhawa-baran niya, minsan siya malamut, minsan siya mabunu', minsan siya mapatay, bang man in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam makapahuy, makaig dayn ha hula' yaun, harap madtu pa hula' Makkah. Gimuwa' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dayn ha bay niya, dayn duun dayn manga Quraysh naglilibut, wayruun sila, wayruun siya kita' sin manga Quraysh, piyalibutan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampay kimawa' pa in lupa' in Nabi Muhammad, biyutangan niya lupa' in ū sin manga Quraysh sampay siya minig. Nakaguwa' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hi Thawban radiyallahu ta'ala anhu. Hambuuk da isab dayn ha manga sahaba. In kaawnan niya ini, landu' tuud in lasa niya ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa' in problema niya kulang in sabar niya. Landu' in lasa niya, sa' mahina in sabar niya pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kiyabayta' hi Imam Baghawi ha tafsir niya, ha waktu man timurun in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن يطع الله والرسول, hisiyu-siyu nagtaat pa Allah Ta'ala, iban nagtaat pa Rasul niya, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم, sila na yadtu in makalamud ha manga sila kiyani'matan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, من النبيين, dayn ha manga kanabihan, والصديقين, iban sin manga sila namamarachaya, والشهداء, iban sin manga sila parang sabil, والصالحين, iban sin manga sila nag-aamal salih. Dayn di ha ayat ini, biyaytaan kita sin Allah Ta'ala. Biyayta' sin Allah Ta'ala, in manga sila nagtaat pa Allah, iban nagtaat pa Rasul, makapag-agad-agad sila ha lawm sin surga', iban sin manga sila kanabihan, iban sin manga sila shuhada, manga sila parang sabil, iban sin manga siddiqin, manga namamarachaya, biya' na kanda Abu Bakar, iban sin manga sila nag-aamal salih, makapag-agad-agad sila. In kaawnan hi Thawban radiyallahu ta'ala anhu, landu' tuud siya nasusa. Kita' siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Napinda na in dagbus sin bayhu' niya. Napinda na in tibayhuan sin bayhu' niya. Napinda na in walna' sin bayhu' niya. Sarta' kakitaan mu dayn duun kaniya siya nasususa. Unu in kiyasusahan sin hambuuk sahaba ini? In hambuuk sahaba ini, piyaglanggal siya sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Nabi Muhammad kaniya, ما غير لونك؟ Unu in nagdahi, mayta' napinda in walna' mu? Mayta' napinda in dagbus mu yan? Unu in agi niya? In agi niya, يا رسول الله، ما بي مرض ولا وجع. Wayruun aku laung niya sakit, wayruun da isab aku niya nami. Na mayta' napinda in walna' niya? Mayta' napinda in dagbus sin tibayhuan niya? غير أني إذا لم أراك استوحشت وحشا شديدا حتى ألقاك. Bat malaingkan laung niya, bang ta kaw di' kakitaan, landu' tuud aku masusa, landu' tuud manglamma in ginhawa-baran ku sa in subay ta kaw hipagbaha'. Amu yan in kiyalamma niya. Wayruun niya kita' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. ثم ذكرت الآخرة. Mahuli laung niya kiyatumtuman ku in adlaw akhirat. فأخاف أن kiyabugaan ku laung niya pagtuntun ku sin adlaw akhirat, in kabugaan ku kita' na kaw kakitaan ha adlaw akhirat. لأنك ترفع مع النبيين. Karna' laung niya ikaw ya Rasulullah, angkatun na kaw madtu pa darajat sin manga sila kanabihan, in aku bukun aku nabi, adakala di' kaw kakitaan. وإني إن دخلت الجنة في منزلة أدنى من منزلتك. Bang aku laung niya makasud pa lawm sin surga', amu in surga' mababa' dayn sin surga' mu, na di' ta kaw tuud kakitaan ya Rasulullah. وإن لم أدخل الجنة لا أراك أبدا. Bang aku laung niya di' makasud surga', na salama-lama di' ta na kaw tuud kakitaan ya Rasulullah. Amu yan in kiyasusahan sin hambuuk sahaba. Dayn didtu ha timurun in ayat sin Allahu Ta'ala, hisiyu-siyu in nagtaat pa Allah, iban nagtaat pa Rasul, sila na yan in makapag-agad-agad ha lawm sin surga', iban sin manga sila kanabihan, manga sila namamarachaya, manga sila parang sabil, manga sila nag-amal salih. Bang kita mabaya' makapag-agad-agad iban sin manga sila yadtu, manga sila kanabihan, biyaytaan kita sin Allahu Ta'ala, subay kitaniyu magtaat pa Allah, iban magtaat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' diin pag-iyanun pagtaat, subay mu hinangun in pardaakan, iban subay mu layuan in liyaman, malugay pagtaat. Hambuuk babai damikkiyan limasa siya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. In hambuuk babai ini, kiyakissa sin manga sila kaulamaan, ha waktu man pagbunu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dayn didtu ha Uhud. In jimatu hambuuk babai ini, bang bukun sadja babai bariman, wayruun na musiba jimatu niya sin musiba ini. Mayta'? Nawapat in anak niya. Nashahid in bana niya. Nashahid in ama' niya. Anak niya, ama' niya, bana niya, katan nashahid. Sa' unu in kiyasusahan sin hambuuk babai ini? Ha waktu man bisita siya madtu sin manga sila kasahabatan, dayn didtu ha Uhud. Unu in pamung sin babai? Amu ba in kiyasusahan niya in pamilya niya, in anak niya, in tayma' in ama' niya, in bana niya? Bukun. In pangasubu sin babai, laung sin babai, ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Unu na laung in hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? Unu na in jimatu kaniya ha waktu bihaun? Laung sin manga sila, خيرا يا أم فلان، وهو بحمد الله كما تحبين. In Rasulullah marayaw-rayaw kaw kuwan, in siya laung niya, marayaw siya, biya' da sin kabayaan mu jimatu kaniya. Laung sin hambuuk babai ini, أروني حتى أنظر إليه. Pakitaa niyu aku, sampay ku siya kakitaan. فأشير لها إليه حتى إذا رأته, ampa nila tudluan, biyaytaan nila madtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pagkita' niya ha Nabi Muhammad, unu in pamung sin hambuuk babai ini, unu in pamung sin hambuuk babai ini ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. كل مصيبة بعدك جلل. In katan laung niya musiba, puas dayn ha musiba dumatung kaymu ya Muhammad, in katan niya musiba sibi'-sibi' da, bima'na sibi'-sibi' da, in musiba ha pananaman niya, in jimatu ha bana niya, in jimatu ha anak niya, in jimatu ha ama' niya, in kiyasusahan niya, bang nawapat in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biya' in paglasa niya, liyasa niya in Nabi Muhammad, labi dayn sin lasa niya ha anak niya, ha bana niya, iban ha ama' niya. Damikkiyan, kahinapusan niya bata'-bata', limasa isab pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In bata'-bata' ini, jimatu dayn didtu ha Ghazwatu Badr, pagbunu' sin manga Muslim, iban sin sila tau Makkah dayn didtu ha Badr. Kiyabayta' hi Abdurrahman ibn Auf, radiyallahu ta'ala anhu. In agi Abdurrahman ibn Auf, بينما أنا واقف في الصف يوم بدر. Ha waktu man aku laung niya timitindug ha sapan, ha pagbunuan dayn didtu ha Badr, نظرت عن يميني وشمالي. Awn laung niya kita' ku dapit ku pa tuu iban dapit ku pa lawa. Dayn ha sapan niya mahal. فإذا أنا بين غلامين من الأنصار. In aku laung niya dayn duun aku ha ut sin duwa bata'-bata', bata'-bata' dayn ha Ansar, tau Madina. حديث أسنانهما. In kaawnan sin duwa bata'-bata', naghasa' sila sin puddang nila. Laung hi Abdurrahman ibn Auf, radiyallahu ta'ala anhu, تمنيت لو كنت بين عذراء منهما. فغمرني أحدهما, sampay laung niya nakahuna-huna aku, in mara aku mabichara in duwa bata'-bata' ini. Sampay laung niya simukul aku in hambuuk bata'-bata'. Unu in agi sin hambuuk bata'-bata' kaniya? يا عمي، هل تعرف أبا جهل؟ Ya kaw laung niya mawn, kaingatan mu ka laung niya hi Abu Jahal? bata'-bata', أخبرت أنه يسب الرسول صلى الله عليه وسلم. Kiyabaytaan aku laung niya hi Abu Jahal yan, namichara siya mangiyah Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فوالذي نفسي بيده لئن رأيته لا يفارق سوادي سواده. Sapahan ku laung niya pa Allah Ta'ala, bang ku laung niya kakitaan hi Abu Jahal, di' ku tuud siya taykuran, sahingga mapatay hambuuk dayn kamu karuwa. Amu yan in sin bata'-bata'. Naadjay tuud aku laung hi Abdurrahman ibn Auf. Ubus laung niya simuuk na isab kunta' in hambuuk bata'-bata'. Bihadtu dayn nami, ya kaw amaun, kakilahan mu ka laung niya hi Abu Jahal? In agi ku laung niya, huun, kakilahan ku, mayta' unu in hajat mu, unu in maksud mu kan Abu Jahal? In agi laung niya sin bata'-bata' yaun, in agi niya, kiyabaytaan aku, in hi Abu Jahal ini, namichara siya mangiyah Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sapahan ku laung niya pa Allah Ta'ala, bang mu hipagbak in hambuuk manusiya' yan, di' ku tuud siya taykuran sahingga in hambuuk dayn kamu mapatay. Duun man sila ha sapa na pagbunuan, biyaytaan ku na laung in bata'-bata'. In agi ku ha bata'-bata' yan, in liyalagu hi Abu Jahal. Pagkita' nila kan Abu Jahal, nagtuy in duwa bata'-bata' limuntud. Ampa nila liyaut hi Abu Jahal, ampa nila liyaut hi Abu Jahal, nagtuy nawapat hi Abu Jahal, napatay siya sin duwa bata'-bata', ampa namiyat in bata'-bata' kan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mayta' sin jimatu kanila, in agi sin Nabi Muhammad, hisiyu dayn kanila nakamatay? Laung sin hambuuk aku, laung sin hambuuk aku, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, كلاكما قتلا, duwa kamu in nakamatay. Kan Abu Jahal, hi Abu Jahal amuna in matugas ha agama, amuna in mabaya' mamunu' ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hisiyu in nakamatay kaniya? Amura in bata'-bata' limasa ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mura-murahan mamali kitaniyu katan ha lawm paglasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban paglasa ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mangatud kitaniyu ha kakahinang niya, ha sunnat niya, karna' amura ini in kakahinang tataymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kitaniyu gimuwa' pa dayn ha panghindu' iban ha kakahinang sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitaniyu na ini manusiya' magkalugian, kitaniyu na ini manusiya' malusung ha adlaw akhirat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Allahu Akbar. Sin kaw sa manga bata'-bata' ini, kalu-kalu kamu sumupu ha manga duwa bata'-bata' yadtu. Di' sa makita' kita in manga bata'-bata' ini. In tanda' niya yari di katu'taniyu.